Moie Kanner! Voilà, haut schwätze mer iwwer Mënschespueren. Mir ginn op d'Sich no Mënschespueren an der Natur. Am Fong ass jo all Haus, all Gaart, alles, och déi Saache si Spuere vum Mënsch an der Natur. Voilà, mir ginn awer elo mol an de Bësch kucken no Spueren. Voilà, wéi een hei gesäit, sinn ech dann haut net alleng ënnerwee, mee mam Mistral a mam Sam, mam Flocki. Voilà, an jo, maja, ech si op der Sich nach ëmmer no Mënschespueren. Komm mir kucke mol hei um Buedem. Kuck, Mënschespueren sinn dann zum Beispill Do den Trakter, den Trakter. An dann hu mer hei awer och, wat ech déi da elo gesinn, lues Mistral. Ha, kuck hei, kuck hei, kuck hei, wa schön. Kuck hei, hei ass eng Spuer, do gesäit een, fir mech, Fir mech ass dat do d'Mënschespuer, well e Päerd ass ni alleng ënnerwee. Hei hu mer dann e Réi an en Trakter. Mënschespuere sinn ëmmer e bësse méi grouss. Kuck, hei huet een Holz gemat. Bei Mënschespueren denkt een u Spuere wéi déi hei. Vëlo. Hee kënnt hei bësse sangen. Voilà. Kuck. Schong a Vëlo an Auto. Nach eng Mënschespuer. Eng wann een am Reen vum Reen iwwerrascht gëtt, richteg frou ass wann een sou eng Plaz fënnt. Op der Sich no Spuere fënnt een heiansdo och Spuere vu méi klenge Mënschen. Hei hu Kanner sech eng Hütt gebaut. Eng schéi Mënschespuer. Eng Fotell an engem ofgestuerwene Bam. An nach eng Mënschespuer am Bësch. Déi haten d'Kanner an enger Aktivitéit mam Fierschter gemat, déi wonnerschéin Schaukelen. Dëst ass och eng grouss Mënschespuer. An der Natur gëtt et net déi grouss Monokulturen. Dat heescht, eng Monokultur ass ëmmer, wann nëmmen eng Zort Fruucht anzwou steet. Souguer wa mir einfach Gras soen, sinn ëmmer Blimmercher dran oder villerlee Kraider. Hei steet just eng Zort Fruucht um Aker. Voilà Kanner, dat ware meng Iddie vu Mënschespueren. Wann dir der lo nach fannt, post se roueg hei ënnendrënner. Merci an Äddi!